Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika akubwerera kuno kumudzi lero kuchokera mdziko la South Africa. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndipo munkhani za masewero, mpikisano wa mpira wa manja wa maiko amuno mu Africa watha mu mzinda wa Lilongwe, pamene matimu a South Africa akhala akatswiri kumbali ya atsikana komanso anyamata. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika lero akubwerera kuno kumudzi kuchokera mdziko la South Africa. Malinga ndi mlembi wamkulu wa boma, President Mutharika akuyembekezeka kufika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Bakili Muluzi International ku Blantyre nthawi ya 5 koloko madzulo. Ndipo Dr. Jenny Ansah apempha maiko ambungwe la SADC kuti achite machawi pobweretsa bata ndi mtendere mdziko la Madagascar asilikali ankhondo atalanda dzikolo. Dr. Ansah ayankhula izi ku Lilongwe atatsogolera msonkhano wa bungweli oona zachitetezo atatumidwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ndi wapampando wa bungwe la SADC loona zachitetezo. Msonkhanowu ukubwera kutsatira ulendo wa akuluakulu a bungwe la SADC omwe anakaona zomwe zikuyenera kuchitika mdziko la Madagascar kuti mukhale bata ndi mtendere. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenny Ansah wayamikira skulu ya Kamuzu Academy poonetsetsa kuti maphunziro ake adakali apamwamba komanso akutukula luso. Dr. Jenny Ansah anena izi ku Lilongwe pamwambo wa nyimbo za Krismasi wa skulu ya Kamuzu Academy. Beatrice Mwape walemba ripoti ili. Mwambo wa nyimbo omwe umachitika chaka chilichonse unabweretsa pamodzi magulu oyimba osiyanasiyana, makolo ndi ena pokondwerera nyengo ya Krismasi komanso kumaliza kwa chaka cha maphunziro pa sukuluyi. Poyankhula pa mwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Jenny Ansah anati mwambowu ndi chitsanzo chabwino cha momwe luso, khalidwe komanso kugwira ntchito limodzi kungathandizire pa chitukuko cha dziko. Dr. Ansah ati nyimbo komanso zaluso ndi zida zamphamvu za chitukuko poti ati zimayang'ana magawo osiyanasiyana a umoyo wa munthu ngakhalenso chikhalidwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo wati mwambowu wakhalanso chikumbutso chakufunika koyika chidwi ndi kuthandizira achinyamata m'magawo osiyanasiyana. Apa iwo ati boma likudziwa kufunika kwa maphunziro a zaluso pothandizira kuti achinyamata akhale nzika zodalirika za dziko lino, ndipo ati boma liyika chidwi mu gawoli. A Humphreys Mpondaminga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nduna yoona zaluso ndi chikhalidwe. Tili ndi mbiri kuti classic music timayikwanitsa. Chofunika kwambiri ndichoti tiphunzitse m'bado ulipo pano kunena kuti no kutsogolo kuno luso ngati limeneli lisapotere. Tipindula kwambiri fonera kuti ndi nyimbo zonena kuti no mukayimba zimakhudza miyoyo ya anthu osiyanasiyana kwathu kuno komanso maiko osiyanasiyana. Nyimbo zimene zamazika patsogolo kwambiri. Ndiyeno ndi nyimbo zonena kuti tazilimbikira zitha kutsogoza kuti no Malawi ali ndi luso lapaderadera komanso maiko ena atha kusangalala kuti mwina abwere adzaonere okha kuti kodi tuchita bwanji. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya Kamuzu Academy ayamikani kwatiwani ati sukuluyi ndiyodzipereka kuthandizira umoyo wa ophunzira poperekanso luso losiyanasiyana osati maphunziro okha. Tikapereka maphunziro a klasi mokha osayang'anira umoyo wonse wa munthu ndiye kuti tikuona mbali imodzi ya munthu, koma ngati Kamuzu Academy timakhulupirira kuti maphunziro azikhudza mbali zonse za umoyo wa munthu chifoti ana asamachita bwino mklasi mokha komanso ali ndi zina mwapadera zimene angachite bwino kupatula mklasi. So zina zimene angachite bwino mwapadera outside mklasi zimakhala zothandiza ku dziko komanso pa umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Pamwambowu Dr. Jenny Ansah apereka ndalama zokwana 1 million kwacha ku sukuluyi. Magulu oyimba omwe anasangalatsa anthu pamwambowu ndi ana a sukulu aku Kamuzu Academy, kwaya ya Lilongwe Community komanso ya sukulu ya ABC. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe.
Padakali pano Dr. Ansah watsindika kufunika kuti mipingo ikhale chitsanzo pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu. Dr. Ansah ayankhula izi pomwe anakhala nawo pa mapemphero ku mipingo ya St. Andrews CCAP komanso Christ Citadel International mu mzinda wa Mzuzu. Musasecheyo ali ndi nkhani yonse. Atagwira ntchito za boma mchigawo chakumpoto, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah la Mulungu anapemphera limodzi ndi akhristu ena ku Mzuzu poyambira ndi mpingo wa St. Andrews wa mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstonia. Iwo anawerenga mawu m'buku la Luka chapter 1 ndime 26 mpaka 33. Pamapeto pa mapempherowo, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anati pakufunika kuti mpingo ikhale patsogolo polimbana ndi mchitidwe wakatangale, ponena kuti anthu okhudzidwa ndi mchitidwewu ambiri amachokeranso ku mpingo. Iwo ati mipingo iziunika bwino thandizo lomwe mamembala ndi anthu ena amapereka ku mipingo, kamba kuti ndalama zina amakhala kuti azipeza mwachiyengo. Mlembi wa Synod ya Livingstonia Mbusa William Tembo wati mpingowu upitiriza kugwira ntchito ndi boma lomwe likulamula munjira zosiyanasiyana monga mmapemphero komanso muzitukuko zosiyanasiyana. Kenaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino limodzi ndi akuluakulu ena a boma komanso atsogoleri a zipani anapitanso ku mapemphero a mpingo wa Christ Citadel International, komwe anabwerezanso uthenga okhudza kuyipa kwa mchitidwe wakatangale pa chitukuko cha dziko. Wachiwiri kwa mkulu woona za zipembedzo ku chipani cha DPP Mbusa Silent Mtambo wati izi zikuonetsa kudzipereka kwa boma pothana ndi katangale mu dziko lomwe ndilo pa Mulungu. Izi zikutanthauza kuti mu Malawi muno tili ndi utsogoleri opa Mulungu, komanso wamema akhristu onse mu dziko muno kuti akhale patsogolo kupanga condemn mchitidwe wakatangale. Dziko likamaonongeka likuonongeka kuyambira ku mpingo. Pa tsiku la Sabata, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anatinso nawo pa mapemphero ku Liwa Seventh Day Adventist ku Karonga. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndalamazi ndi zoti dziko lino ligwirire ntchito zokonzera chuma chake komanso pa ntchito zina zachitukuko. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ndi omwe anena izi atakambirana ndi akuluakulu a boma la Kuwait. Mwanamveka ati dziko lino likufunika thandizo la zachuma kuti lithane ndi mavuto omwe akhudza ntchito za boma zomwe nkuphatikizapo kupeza mafuta a galimoto, fetereza, ndalama zakunja, mankhwala mzipatala ndi zinthu zina. Ndipo m'mawu awo a Rashid Al-Badar omwe akugwirizira udindo wa mkulu wa Kuwait Fund anati apitirira kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Kafukufuku yemwe bungwe la Malawi Network Against Trafficking MNAT lachita m'maboma amangochi ndi Karonga waonetsa kuti anthu ambiri sadziwa bwino za mchitidwe wozembetsa anthu komanso malamulo ndi njira zopewera vutoli. Izi akuti zikubwezeretsa mbuyo ntchito yolimbana ndi kuzembetsa anthu mdziko muno. Zimenezi azinena pa msonkhano okambirana nkhani za kuzembetsa anthu omwe unachitikira ku Lilongwe. Austin Fukula walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Malawi Network Against Trafficking MNAT Akhale Butole ati vuto la kusokera kwa mauthenga okhudza mchitidwe wozembetsa anthu likupitirira kamba kuti ndalama zomwe bungwe limalandira ndi zochepa ndipo sizikwanira kugwirira ntchitoyi. Atole atinso mabungwe omwe amathandiza ntchitoyi nawo ndi ochepa, koma ati kuti mchitidwe wozembetsa anthu uthe mdziko muno bungwe lati likufunika thandizo komanso kuti zipata zolowera ndi kutulukira mdziko muno zikhale ndi zipangizo zoyenera kuphatikizapo tindege towunika mmwamba, madroni mchingerezi, potengera kuti anthu omwe amachita za upanduzi amatsera njira za madulira mzipatamo. Timapanga engage parliament komanso homeland security kumene kuli ndalama zimene
sikudira kuthana ndi ntchito imeneyo. Kwa zaka zingapo ndalama zimene zikhala zikuperekedwa ndi zosakwanira kulimbana ndi ntchito imeneyo. Parliament imapereka ndalama imene ku anti-trafficking fund koma zimakhala ndalama zochepa. Pa tsiku ndi tsiku malipoti amene amalandira mwina anthu 20 amene apulumutsidwa amene tawapeza kuti akukhuzidwa ndi ntchito imeneyo. Ndio mapeza kuti akusowa zakudya, akusowa matransport, akusowa zinthu zina. Mkulu wa bungwe la Norwegian Chechedi komanso Danish Chechedi NCADCA a Stefan Yasen ati anthu omwe amachita mchitidwewu amakhala ndalama komanso amachita zinthu zawo mochenjera kwambiri. Choncho ndikofunika kuti anthu aphunzitsidwe bwino zamene angapewere mchitidwewu. A Faith Adams Mapemba ndi mmodzi mwa akuluakulu ku NCADCA kuno ku Malawi. Kufalitsa mauthenga njira ndipo kuyesera kufikira mutsemuzi. Monga mukudziwa mabungwe amabwera pa project amene amakhala ndi dera imene makonzero kufika kuchita. So silinganene kuti tafikira ponse ngati ya NCADCA koma kudzera mgwirizano umene tili nawo ndi Malawi Network Against Trafficking Persons tikuyesera ndithu kuti tikafikire pena pali ponse mu Malawi ndi mauthenga okwana. Malinga ndi bungwe la Malawi Network Against Trafficking, anthu osachepera 20 amazembesedwa mdziko muno pa tsiku zomwe ndi zodandaulitsa. Apatu ati nkofunika kuti aliyense adziwe kuti ndi udindo wake kutenga mbali ponena komanso kulimbana ndi mchitidwewu. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe loyang'anira migodi mdziko muno la Mining and Minerals Regulatory Authority lati dziko la Malawi likutaya ndalama pafupifupi $300 million pa chaka chifukwa cha ntchito za migodi zosavomerezeka. Mkulu wa bungweli Amphatso Chikoti amalankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano omwe anakonza ndi akuluakulu amakhonsolo komanso mafumu ofuna kupeza njira zothana ndi mchitidwe wotsegula migodi yosavomerezeka. Alex Mwangosi walimba ripoti ili lomwe akuwerenga Jackson Sichali. Kamba kakuchuluka kwa migodi yosavomerezeka komanso imfa za anthu ochuluka migodi, nthambi yona za migodi mogwirizana ndi bungwe loyang'anira ntchito za migodi la Mining and Minerals Regulatory Authority akuchitisa misonkhano yofuna kupeza njira zomwe zingathandize kuthana ndi mchitidwewu. Andrew Chisamba ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya migodi ndipo akufotokoza cholinga cha misonkhanoyi. Misonkhano lero wapangidwa chifukwa cha titaona ngozi zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Ndiye ngozi zimenezi zinatipangitsa kuti tione kuti mwina ndi bwino kuti tilumikizane ndi anzathu amakhanso komanso ndi mafumu amene iwona amene amakhala ndi anthu kudziko kumene kumachitika illegal mining. Mkulu wa bungwe la Mining and Minerals Regulatory Authority Amphatso Chikoti wati dziko la Malawi likutaya ndalama pafupi $300 million za ku America kudzera ku ntchito za migodi zosavomerezeka. Panopa palibe ndondomeko yodziwika bwinobwino kuti ndi ndalama zingati, koma mungoyerekeza zikuoneka kuti nkutheka zili cha $300 million US dollars. Komano kafukufuku akuchitikabe kuti pakatikati chithunzithunzi chenicheni cha ndalama zimene tikuoneka kudzera mchitidwe umenewu. Mfumu yayikulu Chikula Mayembe ya mboma la Rumbi yati mafumu ndi okonzeka kugwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthana ndi mchitidwe woyambitsa ntchito za migodi zosavomerezeka m'madera awo. Ife mafumu takonzeka kwambiri kuti tizigwira ntchito ndi boma chifukwa chibweretsa chuma chathu muno Malawi kuti dziko lathu likhazikike komanso mumizi muoneke zina zake zosinthika. Pa msonkhanowu panali mafumu, ma-DC komanso akuluakulu amakhonsolo amaboma a Rumbi, Mzimba ndi Nkatabe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika akubwerera kuno kumudzi lero kuchokera mdziko la South Africa. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndipo munkhani za masewero mpikisano wa mpira wa manja wa maiko amuno mu Africa watha mu mzinda wa Lilongwe pamene matimu a South Africa akhala akatswiri kumbali ya atsikana komanso anyamata. Takulandiranso mu nkhani zathu.
akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda, Vitumbiko Mumba komanso mayi Jessica Bwira akuyembekezeka kukaonekera ku bwalo la milandu masanawa a polisi ku Lilongwe atawamanga ku mathero a Sabatayi. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi Alfred Kintere watsimikiza izi ndi MBC. Bwalo la milandu la Blantyre Chief Resident Magistrate lero lalephera kupitiriza kumva mlandu wa nzika ina ya mdziko la Netherlands a Jan Willem Akster omwe akuwaganizira kuti amachita zogonana mokakamiza ndi anyamata amene amapindula ndi thandizo kuchokera ku Timotheus Foundation mwazina. Nkhani imayembekezeka kulowa m'bwalo la milandu lero pa 15 December 2025. Mtolankhani wathu Charles Chindongo akutsatira bwino nkhani ndipo tili naye mu studio muno. Charles, takulandira. Tatiuze kuti chachitika ndi chani lero lino ku court. Bwalo litakumana mwezi watha pa 12 anagwirizana kuti mbali zonse zokhuzidwa zapitirize kumva mlandu lero pa 15. Chimene akuchitika lero pa 15 chonena kuti Willem Akster amene wanzika ya mdziko la Netherlands amene abwerese owayimirirawo kuti mwina mbali ya boma apitirize mwina operekera maumbo nawo ngati pali zosusa zina akambirani ngati bwalo kuti kupita chisogolo apita bwanji zimene zikubwera chifukwa chani. Zikubwera chifukwa chonena kuti amene amayimirira Willem Akster a Faustino Maere munkhani imeneyi anasankhidwa kukhala mwina ngati mkulu ona zozenga milandu kumbali ya boma, anasankhidwa amene wandi president Mutharika. Koma titapita lero chomwe chinachitika kukhala ngati kuti mbali zonse zokhuzidwa sizinabwere kubwaloli. So chimene chinachitika lero nchonena kuti tinapasidwa udindo ofufuza unena kuti mwina pamene tafika apa tizipita chisogolo nomotani ndi mlandu umene omwe takhala mwina tikusatira kwa nthawi yayitali tikukamba za zaka zoposa zisanu. So pano tikusatira kesi imeneyi. So titafufuza tapeza kunena kuti bwaloli lizakumana pa 21 January tikunena za chaka cha mmawa. Amalawi kumakhala ndi chidwi kuti tikuti chani nkhani ili kubwaloli ndiyo kuti chani. Mafuna ndifunse kuti kodi mwina ungotipasa chithunzithunzi kuti kodi Akster ndi mlandu wanji umene akuyankha. Mwina tifotokozepo mwachidule chabe kunena kuti Akster ali ku court tifota kuwaganizira kuti mwina amachita zokakamiza kugonana ndi anyamata amene amapindula ndi thandizo la fees kuchokera ku bungwe la zachifundo limeneyo ndikuti la Timotheus Foundation. Zaka zingapo mbuyomu so nkhani yakhala ili kubwalo limene laing'ono la magistrate ngati mukumbukira bwinobwino ndi nkhani yomweso tinapita nayo ku bwalo lalikulu la milandu ku Chamati Constitutional Court kumeneko zinayenda mwina yakhala mu bwaloli kwa nthawi yayitali. Zomvetsa chisoni kunena kuti ena mwa anyamata amene anakhuzidwa ndi nkhanza zimenezi pano akuluakulu. Zikuoneka ngati kuti chilungamo chikuyenda pang'ono kusiyana ndi mene mwina eni yake amembekezera ndi nkhani yomwe anthu osiyana magulu osiyana nziko munali nayo chidwi kunena zomenyera ufulu wa anthu eni yake okhuzidwa makoloso komanso Amalawi kuphatikiza pameneponso mwina atifotokozeponso tena kuti kumene kukuchokera nzika imeneyi ku Netherlands nawonso ali ndi chidwi kuti kodi ku Malawi komwina mlandu uyenda bwanji ukhala ukuyenda mudani chigamulo chiperekedwa bwanji andi boma la Malawi. Ndeni mlandu kuti wakhala bwaloli ndithu kwa nthawi yayitali zomwe ndizomvetsa chisoni kwambiri. Chabwino Charles, ndakuthokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Ndikuthokoze kwambiri nzanga iyi. Mtolankhani wathu Charles Chindongo. Imodzi mwa kampani zopanga mbewu mdziko muno ya Sidiko Malawi yadandaula ndi mchitidwe wa ochita malonda ena omwe akugulitsa mbewu yachinyengo ponena kuti izi zimasokoneza ntchito za ulimi mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani Oneka Stali anena izi ku Lilongwe pamwambo otsegulira stolo yogulitsa mbewu ndi zipangizo za ulimi ya Chris Trading Limited yomwe ikugwira ntchito limodzi ndi kampani ya Sidiko. Astali anatsindika kufunika kugwira ntchito limodzi pofuna kuthana ndi amalonda omwe akugulitsa mbewu yachinyengo ndi cholinga choti alimi mdziko muno azipeza mbewu yabwino komanso yovomerezeka pofuna kukweza ntchito za ulimi. Tionesese kuti mbewu za feki pansikapa zichepe ndiponso kuti amene akugulitsa mbewu zosayenera pansika asiye kugulitsa mbewu zosayenera. Tikuziwa kuti kugulitsa mbewu zosayenera pansika zikuchuluka kupewa kwa chakudya muziko.
tikumakhala ndi ma projection a government amakhala ndi ma projection kuti zokolola pa dziko, koma ngati anthu akuzala mbewu za fake ndi kuti zokolola ndi ma projection siziyenderana. Ndiye tikupempha alimi athu ndi amene akutithandizira amalamulo kuti tonse tigwirire ntchito limodzi kuyesesa kuti mbewu izi zikhale kuti ndi mbewu za genuine zomwe zigulitsidwa kwa ntsika, alimi akupezeka ndi mbewu za genuine. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Chris Trading Limited, Teresa Banda, ati kampani yawo iwonetsetsa kuti alimi akupeza mbewu yoyenera. Iwo ati kampani yawo ndiyodzipereka pothandizira boma kukweza ntchito za ulimi komanso kupititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Mbuyomo timagwira ntchito ndi ma organization komanso boma mine timaperekera mbewu komanso zipangizo zina za ulimi zimene zimakafikira alimi m'midzi. So panopa ifeyo taganiza zokuti titsegule shop kuti tizitha kuwafikira alimi amenewa mwa direct. Mene ifeyo tatsegulira shop lero mene ndikutsimikizika kwathu kothandiza boma kuti lithetse njala komanso mavuto ena amene amakumana nawo tikumana nawo mdziko muno athe. Zinthu zimene tikugulitsa kuno ndi za original, zimene tikutenga kwa ma supplier ma manufacturers odalirika ndi zinthu zoti zoyezedwa. Munkhani za masewero. Mpikisano wa mpira wa manja wa maiko amuno mu Africa watha dzulo mu mzinda wa Lilongwe pamene matimu a South Africa akhala akatswiri kumbali ya atsikana komanso anyamata. Malawi yamaliza pa nambala yachinayi kwa atsikana pamene anyamata akhala pa nambala yomaliza. Mtolankhani wathu Nobert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule zambiri pa nkhani. Nobert, takulandira mu studio muno. Atatiuze unayembekezera kuti zikhala motere? Kumbali ya anyamata nayembekezera kuti zikuzokhala zovutirapo chifukwa choti akankoyamba timu ichikhazikitsireni chaka chino kutengana umbali mu mpikisano wa mpira wa manja pamene mbuyo musembo tinalibe timu ya anyamata. Ati mbuyo mpakale ndithu inalipobe mzaka zoyambirira za ma 2000 inalipo nangosewera mpikisano umodzi kenako nkuthera pomwepo ndi apa itayambiranso nkoyamba kaka ndeni mayembekeza kuti ikhalabe itakumana ndi zovuta zingapo ndithu chifukwa timu imene inali isanasewere ku mpikisano ngati umene. Koma kumbali ya atsikana timu iyi ndimene imakhala kuti nyamula kwa nthawi yayitali ndipo ndimayembekezerabe kuti kumana ndi zovuta kutekeza kuti panali matimu ngati South Africa ndi Uganda. Ndimayembekeza kuti matimu amenewo amalizabe mmene achitiramo kuti South Africa pa number 1, Uganda pa number 2, Malawi ibwera pa number 3. Koma sizinakhalenso moteromo, Malawi yapezeka kuti pa number 4 pamene ndakhanga kuti takhumudwa chifukwa choti Zimbabwe tayamba kugonja ndi Zimbabwe. Chaka chatha tinagonja ndi Zimbabwe ku Namibia, panonso tagonja ndi Zimbabwe, zomwe zikusonyeza kuti pena pake zinthu zokanga zikuvutirapo. Koma chikhulupiriro chilipo kuti mwina mtsogolo tikamapitiriza chifukwa taona osewera angapo ndithu achichepere kuti mwina mwake timu iyi chifukwa ino ni nthawi yoti timu iyi ikumangidwanso ndiye mwina mtsogolomo zitendera. Taphunzirapo chani pa mpikisano umenewo? Taphunzira zambiri makamaka amene ndanenera kuti taona ana achisodzera amene anachokera ku timu ya under 21 akupatsidwa mpata ku timu imene yayikulu kwa nthawi yoyamba. Zikuoneka kuti apapa tikuchoka ndithu kwa ankhalakale amene akhala kusewerera timu imbuyomu pano tikupita tapeza osewera ena amene akhale akuyimirira dziko lino kumapita mtsogolo. Ulendo wachina Florence Jeke, kunala achina Maria Soko, Stella Materezi, Ethel Ngambi, achina Shabeo Bengo ndi ena otero amene akuoneka kuti atinyamula tikamapita kutsogoloko. So taphunzira ndithu kuti ulendo uwu tasiye ankhalakale ena ndi ena amene akhala kuti menyera mpira mbuyomu apa tigwiritsa ntchito achichepere. Komanso ndikuona ngati bungwe la Netball Association of Malawi laphunzirapo kuti ntchito yopeza osewera atali ipitirire chifukwa anzathu a South Africa amaoneka kuti ali ndi osewera atali amatha kungopatsirana mpira kawiri katatu afika kale pa golo nkugoletsa. Ife timene tipatsirane kuchokera kumbuyo mpaka nakafika kutsogolo ndi muthamange kuchokera kumbuyo mpaka kutsogolo kutopa komanso pena mpira uchalanditse zimavutirapo kuti tingopatsirana mochepa mpira ufike kutsogolo. Zikufunika atali ndithu osewera ntchito imene ipitirire. Chabwino Nobert, tipite ku nkhani ina kuti ene mu Super League. Tinene kuti zathapo kapena tidikilirebe fwa matimu awa amene akupikisana Wanderers komanso Bullets akusiyana ndi mapointi atatu aliyense otsala ndi masewera awiri. Koma mene season ino yayendera pamene umaona ngati zinthu zathapo pamene kupezeka kuti wina wake wapunthwa ndiye tapatsebe mpata matimu wa koma
wanderers ili ni mwayi waukulu kwambiri kuti itenge chinthuchi chitengere in 2017 zikuoneka kuti chaka chino chikhozokhala chawo koma sizinathepo zikadalipobe akuti tene msuper league tilikilirebe sizinati ndathokoza Nobet chifukwa chokera mu studio muno ndathokoza ameneyo mtolankhani wathu Nobet Jameson kuti fotokozera zina ndi zina zimene zikuchitika kumbali ya zamasewero ndi nkhani imeneyo ya zamasewero tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika akubwerera kuno kumudzi lero kuchokera mdziko la South Africa. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndipo munkhani za masewero mpikisano wa mpira wa manja wa maiko amuno mu Africa watha mu mzinda wa Lilongwe pamene matimu a South Africa akhala akatswiri kumbali ya atsikana komanso anyamata. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndikufunireni masana opambana. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed, how to fix it. This city it has isn't been just a my home cookbook, it's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them know